So welcome back to my channel. This is your man, Take Off Pong and Accent right now. Aji tu moi kote jabo na kona bhabna kuri ase. Ekta sathi ke log paise morning te. So I met one friend and he told me to visit his village. I have to go there and let's explore because I've never been there. I've never been to that village. So this will be my first time visiting that village. Khotom hoise naki Angami bosti hoisile aro ase to. I think there are lots of Angami, still Angami villages. It's always good to explore new place and it's always joy to visit new place. Sundur ase koise, sathi para kowa tu. So yeah, I'm excited for the day. So yeah, I think I'll talk with all of you. I'll catch you up, every one of you, after I reach Zubza. Alright then, see you guys. So guys, I have reached Zubza. Finally, Zubza punchise moi. To itu nolobi ko ase, itu colony te uthia la ase. To second wala te etu jabo moi. So the village name is Sitsuma. Sitsuma ase. To first time jabo la ase moi itu village te tu. Moja, interesting and also excited at the same time. Rasta tu bhal nai koise dei. Rasta pura off-roading. Off-roading hi off-roading ahe goa hai. Apni ami ahisile tu rasta loi nahibi. Etu CRPF etu la camp la etu rasta lui. Khushi thakibo, notun jaga jabole ase na. Tai rasta bia hui bhal hobi na. Notun jaga gole tu sundur lage, aru sundur nohoi kena aru khushi tu pai jai na. To so khushi pai na moi na. Manu khan na bishi helpful ase de. Manu khan ke bar hotile na, manu khan bi moikhan ke bishi help kurile mon jai. Ena thake de. So never hesitate to ask anyone if you are in trouble or if you are confused, especially regarding directions. Don't hesitate to ask people. There are plenty of people who are ready to just help us. Moikhan nuhutia para ase. Acha, etu junction duita ase. Ye jabo lagibo naki? I think I have to go here. Kiba hudibo de apni ke? Etu opor te bosti ekta ase na? Oh, etu rasta tu kudi para jai na? Oh, hoi. To. Oh. Acha. Oh. Acha, acha. Oh, thanks de. So yeah, this is not the road. I thought this is the one. So it's like that. See, I was confused about the road and I asked somebody else and they're ready to help me. It was the moi tuan ki ko itu ko ase. Wow, I never thought itu mountain la bichi te bi bosti ase koa to. How many of you know this village, Sitsuma? Kya tha hoti wo de? Ha. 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 Signboard, acha. Oh, acha. Thik ase. Thank you de to. Moi first time jabo la ase to. To rasta bi najane na na. Anyway, thank you de to. Oh. Yeah, so the road, I think it's little confirmed now, much better than earlier. Manu sob moike bishi modot kuri ase. Rasta khan help kuri ase moike. Koa ase etu mountain la bichi te ase bosti tu. So, yeah. So I have to reach the Zion Church. Takhan la etu camping site tu. Takhan la etu prayer center. Utu punchibo lagibo moi. I thank God for this good weather. Apni khan bi ekbar bi Sitsuma te ekbar bi aha nai koile to, I think you guys should come and visit. Wow. Nodi te birai nishina to, etu part to. Rasta to high time hoise etu banabole etu bi. Khola de kina ase na ase koa same. Gun over bhal etu ghas la. Over mitha gun. So nice. I hope that I will take the good one, the good road, the 3 kilometer road. Ekta toh 5 kilometers ase, ekta toh 3 kilometers ase. So I think I better take the 3 kilometer road and I go safely and come back safely as well. To etu lo na ki moi. I think this is the road. Etu opor la nina etu loi lo lage. Struggle is real, bro. To every good destination, there is a rough road that we need to come across. Aru etu tu hoile tu aji log pa ase. Bosti sundor hobo moi jani ase. Hoile bi sai na, rasta tu etia tu olop bhal hoise compared to the earlier, niche la para tu olop sandi ase. Rasta tu olop ena ase. Video te toh sapa dikhibo, bhal dikhibo, black topping nishina dikhibo. Hoile real te ena sabo lage. Aro this is your man, Take Off Pong and X. Sundur wala tu, handsome wala tu. Dunia te sabse sundur chokra tu ase tu. Na, ene koisa. Yeah, bosti tate church dikhi ase moi. I can see you. Opor te church dikhi ase. Camera para nidikhibo. You cannot. Kiman try korile bi moi dikhabo naparo. Opor te jabo, etu ase. Opor te top te ghas dikhi ase na tate. Tate, utu ghas te jabo ase. Utu ghas te jabo, utu ghas te buhina ahi jabo na. Ene kua. Utu ghas tu bosti la bitor te ase koise na. Okay. Aise de, bosti opor te ase na? Opor te jabo? Oh, apni jai ase? Oh, ahibi, ahibi, kilo jabo paribo. Ahibi, ahibi. Apni kot jai na ase? Okay. Ahibi, eklo jai jabo. Moi aji first time ahi ase to moi. Noi, Kohima aise. Apni khushi jabi first. Hoi to, hoi to. Hoi to, hoi to. Puise. Chalo. Yate lineman ase, hoile moi najane. Oh, acha, acha, acha. Bosti lineman ase moi. Oh, bosti lineman. Oh, acha, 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 acha. Line, line thake na. Acha, acha, acha. Apni tu ki bosti la ase? Khonoma. Oh, Khonoma la ase. Oh, acha, acha, acha. Apuni belong? Me, I'm from Ao community. Ao tribe. Yes, yes. Hoi to, hoi to. Hoi to, bahut Kohima te buhe. Moi Kohima te ase. So guys, we are already here in the village. So we are already here inside. And also I give a lift to our uncle here, who is also a lineman of this village, and he stays in Zubza, and he's from Khonoma village. Okay. Oh, welcome de. Chiduk na. Oto uncle ke bongjai dise. Morom bi lage. Tai kla ahi thakise opor Zubza para theng para ahi thakise tai. To jungle te kla buhi thakise tai. Kau bi thik nai kwa dala na. So yeah. Tai sati te light chole ase to ane ahala ase to. Yeah. At least I'm happy that I help him. Uli ma sundur de apni la bosti to. Hoi, moi Kohima la ase. Ha. Oh, hoile bi iman bhal. Ete to church to revival ase, Baptist ase na? Aro ki ki ase? Oh, Baptist Revival. Acha, acha. Aro CRC. Aro Catholic bi ase na nai? Yate tu nai na? Oh, acha, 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 acha. Oh, okay, okay. Hoi, hoi, hoi. Oh. Hoi to, hoi to, hoi to. Hoile bi moi to jaga to eman khushi paise de. Thank you de, aro. Oh. So guys, it was so good meeting with our aunties here and our sister. Thank you so much for their time also. Tahan time dia bi thanks. Koa nishina, bosti tu etu ase bishi, tahan koa tu dikhia tu ase, eman ase bishi. Hoile bi moi tu khushi paise. Ekta jaga te scooty park kurina rakhi dibo, na jabo lagibo naki. Guys, right now I am in this village walking. To apni la aru ekbar naam koi, apni la naam ki asile? Apni la naam ki asile? Gautam. Gautam na? Gautam ki ase? Thapa na Sonar na ki ase? Gurung. Gurung. Oh, Gautam Gurung. So, yeah, so nice. Aru etu tu khali Baptist, CRC aru PRC ase. So, yeah. Aru tahan ke huti asile moi, etu bosti tu kiman sal hoise huti asile, bosti te sab se bura ekjon ase opor te. Opor te thaki ase. To tate ja ase. But coming for the first time to Sitsuma village, and it's so nice. Don't think I've ever seen you this up close before. Every brushstroke so flawed together makes the whole. I am cold. I am warm. To household kiman ase etu bi janibole mon. Yate la household kiman ase etu bosti te na, etu jani bole mon. Tate bi ekta ase, etu Baptist church ase. Aru etu church tu kila ase, sai sabo. Manu pray kura khan kunba huni ase moi. Apni la bosti sabole ase de. Kohima para ase moi. Bhal na? Etu bosti tu kiman sal nishina hoise na? Tu Khonoma ba same ho na ki na Khonoma tuan? Na, Khonoma tu sida sidi koi. Koi, this year, history na, doctorate. Hoi, hoi. Etu bisari ja tu, ami khan tu kom se kom 600 to 500. Sechima para giri ase. Sida koi. Tai bisari bisari ja tu na. Sobse poila etu he ase. Acha, acha. Purana hoise na tu na? Sobse purana tu. Aru second tu Jotsoma. Jotsoma, oh. Aru third tu Khonoma. Etu karne purana aru purana nohoa rasta te na. Hoi. Jaile kiba para bi janibo apuni khan tu. Guru khus na. Pathor para ja aha tu khus etia bi thik, guru khus thik ase. Oh, acha, acha, acha. Oh, oh. Etu para janibo. Oh, oh. Sabo gola ami no jane dikhai dibo. Acha, thik ase, oh. Etu bi ekdom purana laga. Oh, etu bosti te kiman jina household hobo na, ghor tu kiman jina family, kiman jina hobo? Etia tu? Etia tu 50 nisina thakibo. 50 na? Nohole bi household tu 100 bishi ase. 100 bishi na? Oh. Dubja jai sob. Oh, acha, acha. Hoi to, hoi to na. Ghor banai kena naha tu na. Bishi ase to. Oh, hoi, hoi. Naboha manu bishi ase. Oh, acha, acha. Moi first time ahi ase tate. Oh. Aji, poila ahi ase, first na. Acha, acha, acha. Oh, thik ase. Oh, apni ke thanks de aro. To, baba, apni to kiman sal hoise? 80 par hoise. 80 par? Oh, acha, acha, acha. To, etu kuntu khel ase? Etu, etia apni khan boha to? Sechu. Sechu? Oh, Sechu khel. Oh, aro alag khan to? Phekweju. Phekweju. Oh. Phekwe. Okay. Oh. Phekweju. Hoi na, hoi na. Apni ene buhi thakise na kam kuri thakise? Apni ene buhi thakise na kam kuri ase? Ene kam kura nai. Acha, acha, acha. Moi ahina apni ke disturb kura nai hola. Etu dal banai ase. Ara, ara. Wow. Bosti bana tu, poila tu yate kunu bi nahe. Aru ami khan Sechuma para, etu Makhaingrang koi. Acha. Makhrang, oh, oh, Makhera koi. Makhaingrang bole koi. Acha. Tate para jai, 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 jai ahi kene, tate Merema phale thaki na. Merema. Hoile Merema tu piche te ase. Okay. Merema ami khan thaka jaga tu aram kuria thaka jaga, Reliphe bole koi. Acha. Reliphe tate para bohi kene yate ahise. Oh. Tate tu bosti bana nai. Yate para ahise. Acha, acha. Tate para yate sai thake. Aru ami khan etu bi loi kene kiba jaga bi sabola. Oh. Nodi yate na. Acha. Tara tu chira tu bishi thake koi pale tu. Oh. Etu dhori thake. Thaki kena ahi kena yate ahise. Oh. Ahise aru pathor ekta ase tate. Oh. Tate aha mate kite na. Eta, ete thaki na, chira etu. Hoi, hoi, hoi. Eta birai thaki na. Hoi. Etia tu dikha nai. Etu aru chil na. Chil ekta tu pathor te bohi thake. Oh. Thaki kene, etu kite bilak ahibo, ene dhori kene khai thakibo. Oh, oh. Hai, yate kiba hoise koi kene, sai kene etu ami khan poila thaka tu thakibo pare. Ghas na. Ghas dhori kene kiba mati te ene kha thakibo to. Oh. Kiba sima na nisina. Acha, acha, acha. Eneka thaki. Hoi, hoi, hoi. Eneka kuri thaki kene jai aru. Oh. Jai kene ahi kene sopona keneka hobo sai. Etu kisa tu bishi, bishi ase, etu pura kobo nare. Hoi, hoi, hoi. Eneka hoi thake aru Tate aha tu etu bi bishi thake koi. Acha, acha. Tate para bohi kene bosti bana shuru hoise. Hoi kene eneka ase. Etu pathor bi ase etia bi. Ami khan sob Christian hoise, ai, phelabo nai koi kene, kunba tu phelabo koise aru, na phelai kene ene rakhi koi. Etu pathor tu poila tu kiba ase, mata nishina na. Etu thake tu. Hoi, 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 acha, acha. Sob kati phelai ase, bacha khan tu. Hoi. Hoi. Poila tu etu hole Saitan thaka pathor bi ase. Hoi, hoi, hoi. Etu pathor bi alag ase. Oh, kote ase etu pathor tu sabole mon ase? Sabo lagi ne. Acha. Jabo kola ami duijon jabo. Thik ase. Acha. Okay, guys, so I'm in Sechema right now. Sechema la vlog to mui duita kori dibo lagibo. Kile to olop lamba hoi jaise to mui Zubza para ahila eti para end kori dibo. Moi la baba ke log paise. Etu la para mui, I'll end my vlog from here again. I'll start from here again to show you another episode again. So until everyone, to take care, be in a good health, and yeah, I'll see you in the next vlog. Until then, bye bye, bye bye, and bye bye. Clawed together makes the whole.